Sia seachdainean às dèidh sin. Ò. Seo dorcha, tha mi a' smaointinn. Evira. Ciamar... Carson a bhris thu an quadcopter agam? Who cares? Ciamar a chanainn who cares? Cò aige a tha, tha sin caran literal. Cò aige a tha ùidh anns a' quadcopter amaideach agad? Carson a chuir thu às dhan bhaile air fad? Okay. Cha do rinn mise sgrios air cò nach eil coma, ah, yeah, deagh bheachd. Cha do rinn mise sgrios air sìon. Tha mi snog. Ò mo chreach. Dè? Chleachd thu an app amaideach sin airson tuill fhosgladh air feadh a' bhaile. Agus a-nis tha sinn uile glaiste fon làr, fon ghrunnd. Tha a h-uile sìon a' coimhead gu math dhòmhsa. Ach an quadcopter agam. Ò, chan eil mi victim. Is mise, is tusa as coireach, tha mi a' smaointinn. Obair sin. An cùm cuideigin taic rium air a theachd? BK, a VK, tha e follaiseach gun do rinn thusa. Chaidh mo shlugadh le toll dìreach às dèidh dhomh donut iarraidh bhon bhùth agad. Dè tha sin a' dèanamh? Dè tha... Ciamar a tha sin a' buntainn ri Mira a' briseadh a' quadcopter agam? A Photter, dè thachair dhan mhac agad? Ò, chuilean. Mo chuilean bheag bhochd. Feumaidh gu bheil e fhathast suas an sin ann an àiteigin. Left click to deploy hole. Okay. Tha e inntinneach. Bidh e inntinneach fhaicinn. Tha e a' faireachdainn beagan mar geama gum fàs e gu bhith mar geama caran puzzle ann an dòigh. Geama tomhaiseachain, dh'fhaodte. Oir feumaidh tu na rudan ithe ann an òrdugh. No cuir air an taobh aca mar gum biodh, mar sin. Oops. Okay, inntinneach. Tha mi a' faireachdainn caran dona. Agus tha e cuideachd a' cur nam chuimhne ann an dòigh, dh'fhaodte gur e, is ged a stoidhle no rudeigin, Untitled Goose Game. Agus ma tha ùidh agaibh anns a' gheama sin, tha The Gaming Gael air videos a dhèanamh leis air an channel YouTube acasan. So, thalla is coimhead iadsan ma tha ùidh agaibh ann. Cluasag, bogsaichean. Ò, a chuilean. Bochd an sin. Dìreach a' faicinn a h-uile rud a' tuiteam mun cuairt air. Ah, cha chreid mi gu bheil mi airson 's gum bris na rudan. Tha mi a' feuchainn ri rudan fhaighinn caran slàn. Eagal a' smaoineachadh gum bi toll ann a bhios a' fàs às gad leantainn. Aye, 's e, tha e mar, a' cur nam chuimhne, rud a tha a' cur eagal ormsa an-còmhnaidh, 's e sinkholes. Agus am beachd gum biodh fear ann a bhiodh gad leantainn. Yuck. Fìor sgeul a tha seo. Uh-oh. Okay. Ah, cuideigin a' dol a dh'fheuchainn ri faighinn às. Uill, chan urrainn dhuinn leigeil leis sin a thachairt, an urrainn? Ah, tha mi a' tuigsinn. Tha seo dorcha. Sin sin. Obh, obh. Dìreach. Fàs, fàs. Obh, obh. Uill, tha seo spòrsail. Great delivery. Trashopedia, 's e sin, a bheil sin ag innse dhuinn na tha. You may think there's loot inside because it says barrel, but it's full of spiders. Carson, a gheama? Have a garbage day! Bha mi ag iarraidh sin air lèine-t no rudeigin. Chan eil buileach ag obair sa Ghàidhlig. Gum bi latha sgriosail agad! Ò, an e mar flashbacks a tha seo? Sealltainn air ais. Bha mi dìreach airson iongnadh a chur air pup le donut. Nis, tha sgèith air falbh. Pup na aonar. Is toil leam BK. Ciamar a tha seo a' dol a bhith? Chan eil e. Mas e thusa a chaidh a leigeil an toiseach, ciamar a tha fhios agad gu bheil pup anns a' bhalùn? Sgeulachd a tha seo, làn taic. Tha d' eanchainn làn taic agus cuideachd tha am baile air fad air do sgàth-sa. Bidh sibh dìreach a' dèanamh m' obair. Fan mionaid. Tha mi a' ciallachadh, chan eil sin fìor. Tha mi neoichiontach. Fuirich. Tha pup ann an hot air balloon. Balùn adhair teth. Chunnaic mise balùn adhair teth a' dol seachad air stèisean nan Rangers. Is cinnteach gu bheil facal Gàidhlig ann airson sin. Chunnaic thusa pup. Càit an robh e a' dol? Chan eil fhios agam, chaill mi m' aire, bha mi dìreach air iarraidh air donut. Sgoinneil. Bidh mi a' fàs acrach nuair a tha iomagain orm, lol. Oh, Helen. Oh, tha mi a' faireachdainn sin. Iomagaineach mu dè? Uill, 's dòcha nach creideadh sibh seo, ach nathraichean. Is dòcha gur e sin. Nathraichean? Okay. Seo sinn. Right. Tha sinn gu slaodach air Robbie. Sin sin. Aye, chaidh an geama seo fhoillseachadh le Annapurna Interactive, agus dhomh fhèin, tha tric, tha na geamaichean a bhios iadsan a' foillseachadh, tha iad air leth math. Dh'fhoillsich iad If Found, geama a chòrd rium glan, air a' Switch agus air iomadh rud eile air a' PC agus air fònaichean-làimhe is rudan. Agus cuideachd, tha mi a' smaointinn Sayonara Wild Hearts, geama eile air leth math. So, àm sam bith a bhios mi a' faicinn gun deach geama fhoillseachadh le Annapurna Interactive, bidh mi tric a' stad agus a' smaointinn, okay, feumaidh mi coimhead air a' gheama seo. So, cha do chuir e iongnadh orm nuair a chuala mi gun robh daoine gu math measail air a' gheama seo agus gun deach e fhoillseachadh leothasan. A bheil dòigh ann ceart sin fhaighinn? So. Okay, tha mi a' faireachdainn mar nach eil mi airson 's gum faigh sinn nas fhasa, ach tha. Àrsaidh. 'S dòcha gu bheil thu dìreach a' faighinn puingean ma tha thu ga chumail dealaichte. Ach ciamar a, tha mi airson. Chan eil fhios agam dè nì mi an seo. Tha dòigh ann sin a leagadh. Controls ann. Okay. Well. Yeah, mi 's dòcha gu bheil feum agam fear a tha seo. Ah, tha mi a' smaointinn gu bheil mi a' faicinn. Right. Slaodach. Mar sin. Okay. Uf. Uabhas an àireamh. Geama inntinneach a th' ann le cho dorcha 's a tha e. No, a bhith a' cleachdadh rudan a tha car eagalach co-dhiù. Bha mi an dùil gum biodh e beagan nas, chan e soilleir a tha mi ag ciallachadh ach fhios agad, rudeigin mar sin. Sìos leibh. Agus sin sinn. So, delivery. Dè th' ann an delivery? Cuir dhomh mionaid. Gheibh mi lorg air. Bam, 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 bam. It's one thing to own a chicken, but two chickens. That's two things. Lùbhairt. Tha sin caran mar deliverance, tha mi a' smaointinn. Lìbhrigeadh? Tha mise a' smaointinn air sin nas fhasa, have a garbage day? Nas coltaiche ri presenting, mar gum biodh. Lìbhrigeadh, deagh lìbhrigeadh. Cleachdaidh sinn sin an-dràsta co-dhiù.